Чыл сай республикада имҷілер кӱніне удур медсестралар марығлары иртчелер. Имнег киреенің ортымах тоғынҷылары чиңіс ӱчӱн хазыр кӱрезіг апарчалар. Оларға пілістерін, тоғыстағы узын, опыдын паза чайаачы оңдайын кӧзіт пирерге киректелче. Прай пу сынағларны марығ араласчыларына республиканың ӧӧн имнег туразында иртірерге киліскен. Детский отделениеде мин 13 чыл тоғын салғам. А прай по больнице больше. Пасха чирлерде ещё тоғынғам. Но детский отделениеде тоғынарға сидік аар. Ну, палалардаң анда всегда сидік. Олар чоохтап полбинчалар, ноймалар ағылча чоохтап полбинчалар. И вот анызынаң сидік. Ол пастағызына сыххан. А пастап полған пістің теоретический нимелер. Анаң полған практика ещё. Анаң ол алнына сыххан. Семён Кадышевтің адынаң культура кінінде марығ араласчыларын, сигіс кізіні, хазых министр алғыстап сыйыхтаан. Пӱӱлгі марығның чиңісчізі Анастасия Клименко пол парған. Иң артых педиатр сестразы ат Наталья Сербегешеваа пирілген. Ол 10 чыл тоғынған пістің чиит медсестрабыс, ол, ну, мында ӧткен хызыҷах пістің. И, ниме, ну, піс аны так-то выбирать полғабыс, піс аны кӧргебіс, хайди тоғынған ол пістің, ну, так-то мағаа тоғынча пістің хада. Хазых министрі Владимир Костюш Сибирь регионнары аразында Хакасиядағы имҷілер олғаннарны имнир киректе артыхтарның санында пол парғаннар тіп таныхтаан. Пу чахсы таных ағаа Москвада ирткен чыылығда искірілген. Мындағ чидігні амды тӱзірбеске кирек. Анзы медсестраларның тоғызын уламох нандырығлығ итче. Давайте вот.